Bajong Tisso Atur Kimi Academy NGO ameiphu ahin pen isivet lapen ahokpet alamthe pen kaningje ponji aphan kachiningri. Atur Kimi Academy NGO ameiphu Bajong Tisso ahin pen political party kedo-an atum aphan isivet alamthe si rat angno lamthe kaningje ponji aphan kachiningri. Atheke Karbi akhei aphan lam chobai kaningje pen aphu pahinuri. Vote kachepa-iji aphan ke kachobai pen ningjeje ra ahok alamthe pensi ningje pon nangji pura chiningri pon pusi nelitum apherangke Kheroni pen Rensing Teron ahin pen birta nangpali. Lasi non neli kipuji abang lapu helo, non neli kaningje aputhak alam an, pi nanglitum political party song do-an nanglitum chingvai sar pen chepakeng aphan kopine kaheno do ma? Jongsi ave pulote pi apotlo nanglitum pini sorkar along non, leader hian non, nangtum chingvai sar pen kopi apotsi dodedetlo, pisi chepakeng kedetlo? Lasi neli pu abang ahokpet Karbi akhei apharman aphansi keklempi pulote nangtum isivet ning isivet pen nangtum chepakeng hai nangji, ningje hai nangji, chethan chepakeng hai nangji, chebong hepin pen, chesosa sepin pen. Karbi Anglong mate Karbi arat atum kenangsot sot ahormu along kaiketa song kedo-an, political party kedo-an, songjapo songjapi atum kedo-an, ake-ongdung atum kaita kachekhelai si theklong. Lasi neli pudai abangke ilitum Karbi arat mate Karbi mo a-future mate aphi aphan akesung pen kejok nangji pu alamthe an abangke neli chiningri alam abang pelo. Pini hamphang do-an, song do-an, leader do-an, ning isivet pen klem pon nangji lapen chingvai vek nangji pusi neli kachiningri tum. Non isi alam, neli hala Sixth Schedule alam isi neli lam than tum, ba neli pherangke ahin pen mate lason media ahin pen neli kaita karjudun long. Komane isi asong si lason ningjelote hala abang khamkhe dunpo. Like isi example mate lahelo, non Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, Doctor Tuliram Ronghang akhei alangli pulo, constitution ke kelang ateng pulote dak ke keche kebe atum aphan ke vote paningthan un-e pusi alangli ladak pen meeting along, mate non ason social media along thanpon. Ako lapu ilitum non songjapo mate APHLC leader akehai Angtong Engti mate Lisong thanpo, lake ining hanglote council ingthan un pusi alanglitum kaita lam voipi. Lasi laso alam abang non Karbi Anglong arat atum manghuhaklo. APHLC leader atum kaningje tong ahoklo ma, Team Karbi Anglong leader ahok tong kaningjelo ma? Pu Team Karbi Anglong pu itum ta constitution nangpaka thekpaka pensi kaningjelo kipulo. Atum ta pulo, itum ta constitution nangpaka si pulo. Te isi akhei along je Sixth Schedule mate aron Karbi aphan akaprek kaprek along ketok ma laho. Jongsi kali pulo tangte neli kipuji abangke non nanglitum prapjin pen Karbi akhei aphan pamanghuhedetji aphan nanglitum lamsam pen chingki chethan pen nanglitum laso asai angdeng kapachunji aphan mate kapachini aphansi neli nangchiningrilo. Awan cheng. Political issue alam mele election kehai aphan neli kamatha dam abang jokon chiningri aphan ke la ilitum political issue ele pin pensi hala non hemprek alam punon, border issue alam punon, lapen non itum lapen hemprek alam punon, lahui abangke ilitum chepatinte pin pen ning isivet pensi, isivet mathapon ri pensi klempon nangji. Laso aputhak, laso ajoine pen mane aparty ta election chepai nangne, mane asong aphan ta ne ahokpet chepu nangne, ahokpet pilo ma hala si ripsi itum non dak abang ilitum munthi pon nangpo, Karbi Anglong arat aphan pamanghu nangnelo. Athe Karbi arat atum ke anuttin ke aron alo chinine, constitution porhe thekthe. Lasi non abang neli puji abangke lapu helo je, non ili non atum song do-an atum aphan kethek kere atum aphan do-an aphan ahokpet pen itum Karbi akhei kapaphir akhei aphan chobai nangnelo. Isivet kopilo ma ke ahokpet nangtum chingrum pen ra rat aphan thanpon pakanoi pusi neli chiningrilo. Neli sonthom abangke lapu helo, hemprek aputhak alam asapso neli ning kamatha alam ningje pu labang lapu helo. Ilitum arjiding klui pen Article 244A ilitum hemprek aputhak kachesong arjiding piklo. Halaso kachesong abangke CASCOM lapen SDC pu hala amen kachethang klong ke, halaso ta isi kethek long abang ke, CASCOM atum le hang pakka ahut ta SDC abang hanghe pu, SDC atum le abang hang pakka ahut ta CASCOM atum abang hanghe pu, laso kachekhelai arji dingklui pen ajoine pini anta ilitum Hemprek aphuthak ke anta chun namdedet. Ladak abang ke central government mate intelligence branch atum nangkethek un long abang ke lahelo je Karbi akhei mate inglong aso atum ta isivet ave. Lasi latum abang ke kapangkri ave dokoklo pusi neli munthi dam. Lasi non ephrang an ke lasi ma Hemprek alam ta ilitum song kedo-an lapen itum political party kedo-an Hemprek amen pen Hemprek alam pen la ke itum isivet do pen central government along noi, state government along noi, ilitum kedok ave hamphang asong do-an pen chingki dam pakalote kechunji angthek do pusi neli mathadam. Sita chekhalai sailo pulotangte chingvaive pulote tovar damphro meeting along laso party ke Hemprek ahe, laso party ke lason pu jongsi chipubom pulotangte labang ke nahok ta chunche. Lasi ephrang abang an abang ke non an abang ke isivet song do-an, political party do-an Hemprek aphuthak kachesong nangji. Ako longle te ke itum ingtong nangne, chesongbom nangji, ning isivet pen, lapen political benefit ale cho-en nangne. Mo haidet palonglok jada party no jada song jada halatum ale pacho-en nangne pudunde. Ta pini la election amen pen, ba pini a party a benefit pen, labang ke ingtong nangpo pusi neli choningrilo. Lapen ako isi, bang do asong name, a political party name, kachoklem jongsi mesen ahok pulotangte ilitum Karbi Anglong arat noi song do-an ta ilitum alangtum aphan kachoro nangji. Te ilitum ahoi adui alam ako kirui lethot asonsi mandetlo, ilitum lang nang. Kedam abang ke asong tin ta dak chuher along hadak chomang ruben tapat along kachedan alam abang ta, bata kachepho alam ta anuttin ta damlo. Dam sita a solution aphan hadak chingvaive, damde. Komane atum dampo, komane party a CM chokche, mane EM chokche, ba komane asong chokche pusi. Hadak abang ke che-protest damlo, rat atum aphan lahui sa sentiment alam si phan damlo. Te neli puye abang lahelo. Te laso ahoi adui alam kapachunji aphan dak Karbi Anglong along non asong, dak asong do-an, lapen a political party do-an chingvai pen a solution pilo ma ahoi adui itum kethirthipji aphan non government along chingki dam pina kesung do ma. Jongsi chok jam dam jam, bahera bahera lapu chisorsa jam pulotangte lake a solution vangvelo. Lasi neli me puye abang ke laso aphuthak ta lahelo, nanglitum tovar damphro chisorsa sera ha along damra rat atum aphan isi sentiment lagai amdera, aning kapirung, aning kapethe, netum dolo puthip, lapen do-an asong pen chingvaipet pen, hala sorkar along, Assam sorkar along, India sorkar along kachingki dam aphansi nangtum bor-i nangpo pusi neli choningri.